Pedagang di areal jalur shortcut Singaraja Mengwitani nekain kantor Satpol PP Buleleng, dugas Kamis 16 September. Audiensi kapimpin ajak Kasatpol PP Provinsi Bali Dewa Nyoman Rai Darmadi, kadampingin Kasatpol PP Kabupaten Buleleng Putu Artawan. Pedagange dot apang ada kebijakan uli pemerintah ngerestorasi lapak dagangane yen pembangunan rest areane pragat. Pedagang Jero Mangku Nyoman Inget nyelasang, ia ngarepang apange pemerintahe inget ajak janjine lakar muka perekonomian seluas-luasnya. Apa buin yen pembangunan rest area suba pragat? Kasatpol PP Provinsi Bali Dewa Nyoman Rai Darmadi ngorahang lakar ngemaang waktu 2 minggu apang pedagange mongkar lapak dagangane. Ene ulian tongose ento mula sing dadi bangunin pribadi. Lahane ento masih kawasan bebas pedagang. Cuma masyarakate terpaksa medagang di tongose ento ulian tongos ane sebelumne suba sepi uli pembeli ulian dampak pembangunan jalan baru Singaraja Mengwitani. Tim Bali Express ngelaporang.